All right. Good morning, everyone. Dark Side Phil here. Today is Thursday, and I wholeheartedly welcome everyone out there to the Level 1 podcast. We're all here having fun down on Level 1. That's right. Daamid ja härrad, poiss tüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Norbert. Tere. Ja Ragnar. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 388. Esimese asjana suur aitäh Phil Burnell, Darkside Phil, kes soovis meile suurepärast podcasti. Tervitas kõiki teid. Tere tulnuks kuulama Level 1 podcasti. Rõõm. Aga. Rõõm on meie pool. Selgus, et DSP teeb ka podcasti, mille nimeks ta pani The Level 1 podcast. Kas see on mingi copyright strike, et saame temalt miljonid nõuda või? Ei. Olsu tal ei ole eriti raha, ta raiskab seda igasuguste gacha mängude peale. No aga vahest, et tulebki raha ära võtta. Ja, kas sa teed, et rumalad? Ei, see on raha, mida meil ei ole. DSP teeb seda enda fännidega. Aga tore on tagasi tulla. Ma olin eelmisel nädalal Hispaanias. Natukene on torras. Näha küll pole. Aga see on rohkem kui varem, nii et lepi sellega. Mina olen pruunim sinu. Ja ma ei ole tavaliselt pruun. Ei tea. Mul lihtsalt ei jää peale, kui jääb, siis läheb punaseks ja läheb minema. On suhtes samal. Aga siin ma vaatasin, et siin vahepeal on maailmas nii mõndagi juhtunud. Osad asjad mitte ei mõjutanud, aga osad asjad jõudsid meie kõigini, mõni ainult minuni. Rest in peace kuninganna. Jah. Hold up, ma võtan ta banneri, ma kohe saan ta tagasi. Need meemid, mis täitsid interneti sekundit, aga need päris retsid. Olen sel teemal näinud väga, väga süngid meeme ja kõik asjad mind naerma. Sama. Need on kohutavalt head. Ei, no kahju küll, aga ta oli vanadesi selline. 96. Ja see on aga tõnud mona. Eks siis mul ei saa väga kahju nagu olla selles mõttes, et kui ta oleks olnud mingi 55, siis mõtleks aamiin oomari umbes sõja. Aga ta on 96 elanud üle kõik maailmsõjad näinud, ma ei tea, dinosauruste sündi, et ma ei saa väga kurb olla selles mõttes, et elatud elu ja kõik see, et Plus monarchia on halb ja kolonialism hävitas maailma, nii et thanks Elisabeth. Aga tänu sellele sai jõhkralt palju lehest jälle lugeda, et oi, mis nüüd saab? Lähme Inglismaale ja küsime, mis nüüd saab? Ikka saab. Teine vanamees pandi pukki ja peab saama oma edasi. Põhimõtteliselt. Ega midagi muuta. Meie eludes pole... Ei muutu mitte midagi. Nope. Pigem on see, kuidas see vanamõtte, see monarhia meid mõjutanud siin aegade jooksul, aga noh, see selleks. Selleks on teine podcast. Mille me oma poliitilise podcasti avame? Arvaval külla kutsuda. Me saame teha boonusepisoodi, mille eest saab maksta. Ma arvan, et meie poliitilise arvamusi kindlasti tahetakse teada. Meie, kes me teame poliitikast kõige rohkem, oleme lugupeetud kõneisikud, mis puudutab poliitikat ja maailma majandust ja kõike seda. Aga internet on aastast tõestanud, et sa ei pea tegelikult mitte midagi teadma. Sa võid enda arvamusi väga vabalt väljendada ja neid isegi fakti pähe esitada. Vastab tõele. Anyhow, teeme saadet ka. Alustame kommentaaridega eelmises saates vist, mis oli väga tore, Andri. Te saite Sandriga suurepäraselt hakkama. Kommentaar vist väga ei esitatud. See ka Kappi Mängur Discordis rääkis üle eelmise saate kohta, et uued saatega olelised olid tore üllatus, mitte et OG juhtidel midagi viga oleks, kuid uued hääled, mõtted ja arvamused mõjuvad alati värskendavalt. Palun tulevikus korrata, meil on Kappi Mängurile väga head uudised. Palun. Jah. Ma olen siin.
ja Ragnar on ka tagasi. Ma olen ka uus hääl, uus vana hääl. No, ma hakkasin ka ükspäeva mõtlema, et mitu korda ma siis olen käinud. Ma vist sain kokku, mingi kolm korda olen vist äkki kindlasti käinud. Mm. Aga need on nagu mingi... Way back machine. Way back. Ja YouTube'is Henry kirjutas... Siiani olen suutnud PlayStation 5 ostmisele vastu panna, oodates seda õiget mängu, mis õigustaks seda ostu. The Last of Us Part 1 tegi lõpuks mul rahakoti suur lahti ja pidin endale PS5 soetama. Ma väga ei hooli sellest, et tegu rohkem uhkeri masteriga kui remakeiga. Mäng näeb kordades parem välja kui selle ükskõik milline varem tulemine ja tänu sellele saab loo täiesti uue pilguga läbi mängida. Finants PS5 ostu jaoks oli juba ammu kõrvale pandud, nii et oligi paras aeg see käiku lasta enne kui inflatsioon selle ära sööb. See on, seda on ainult hea kuulda. Loodetavasti leiad sa PlayStation 5 peal rohkem mänge kui ainult telastavas see remake. Mitte see halb oleks, vastupidi. Võtta, väga tore mäng on. Kas täna peal PS5 ostmise puhul peab ütlema palju õnne või? See on nagu natuks nagu privileeg vaata. Ja, ja. White ole. Privilege. See konsool on valget värvi. Ah, okei. Okay. Slightly racist. Ei, nüüd on seal teisi värve ka, need kaaned, lillad ja roosad. Ja. Kui see on musta värvi, kas see on siis Black Lives Matter või? Ei, okay. See on Black Privilege. Okei. Okay. Ja see võttis kokku meie poliitilise podcast. Ma lõikad selle osa välja ja siis me hakkame seda müüma eraldi. Kõikideste podcastis kokku mingi väikselt poliitilised arvamust lõikad lõikad kokku 99. Ja 99. One time purchase. Ah, korraks võin. Nii kiire viimane pilguheit, kas meil on veel midagi leida, aga tõenäoliselt mitte, igates jätke meile kommentaari igale poole Facebooki, Jeesus Krist, tassin SoundCloud öelda, aga me pole seal juba aastaga olnud, podcast @level1.ee, Discord, YouTube, Twitter, miks mitte, ja kõik muud kanalid, kus me neid väga üles ei leia. See on nii DM-idesse, slaidiga. Slaidiga DM-idesse, jah. Aga räägime mängudest. Ja mina ei ole ammu rääkinud mängudest. Splatoon 3. Norps, kas sa tead, mis on Splatoon? Kas see on see värvimise... Kus on see? On värvimise mängaine. Jaa, see on värvimise mängaine. Nintendo alt, kus sa... Vist oled kalmaar või mingi tegelane, lähed värvi sisse, rullid ja siis sa saad vist üksteist kuidagi värviga tappa. Ma ei ole seda mänginud, aga ma tean, mis siis on. Jah. Ühesõnaga, see on Nintendo tulistamismängude seeria. Nüüd ilmas kolmas osa, kui sa oled mänginud neid eelmisi, siis tõenäoliselt oled sa mänginud ka seda uut. Sellepärast, et kuigi kõik on hästi ilus, hästi uhke ja kuidas ma ütlen... vägagi kvaliteetselt tehtud, siis reaalsuses puudub Splatoon 3-el selliseid märkimisväärseid uuendusi. Kus juures ma just eile või üleile nägin vist TikToki äkki, kus oli mingi nagu vist ma arvan, et see oli mingi ekstra äge tapmine nii-öelda või kill või mis iganes. See põhimõtteliselt nii-öelda, et siis tegelane läks kuskilt võttis oma värvi täis ja siis ta lendas üle mappi äärest nagu Spider-Man lasi mingi grappling hookiga või mingi sükses asjaga ja siis maandus tõi selle vennal pähe ja siis tõmbas mingi suure rulliga pähe vist. ma ei ole kindlasti räägi... päris nii toimub, aga midagi sellest ma nägin, siis ma ei nagu snapper saa välja. Et see on nagu rulliga pähe tõmbamine nagu eriti oli ja enne seda Spider-Man nagu. Seal on päris huvitav stratsia leida. Aga siis sa pead olema mingi Rets Pro mäng ja selle mängu alla matnud mingi sadu tunde ma pakun vähemalt. Ühe sõnaga Splatoon 3. Selle Norpsi mainitus strateegia saavutamiseks tõenäoliselt peab mängu alla panema sadu tunde. Splatoon 3 ütles, et ma olen Splatoon 2 alla panud 11. Seega mina siukest asja ei oska. Splatoon 3 alla mingi paar tunnikest panin tehniliselt kõik on vägagi tim. Mulle meeldis see nii-öelda hub area, see on jõhkralt suur. Siis seal on mingi... Ma ei mäleta, kas seal on eelmises osas on olnud selline asja, aga seal on alati olnud see teema, et teiste nii-öelda
mängijate avataride pea kohal on need tekstimullikesed, saad sinna joonistada ükskõik mida ja siis nüüd on neid pandud ka kuskil seinte peale mingite graffitilaadsete asjadena ja siis seal on mingid vahel naljakaid sõnumid. Miski pärast olid esimese mängu sessiooni vältel minu HB-area vallutanud okei okay. Ühesõnaga see hub area on täidetud erinevate nende jutumullikestega, mis on seal mängijate avataride peakoha peal osad nendest mullikestest on pandud seina peale, nagu need oleks mingi graffiti ja siis ongi hästi palju erinevaid naljakeid sõnumeid nagu waddle these nuts ja siis kui mina mängisin siis hästi palju olid asju nagu I love men, I love furry men, I love gay men ja hästi muid siuksid variatsioone. Kas see on Splatooni nagu see average player või? Ei, ma ei usu väga. Aga see lihtsalt juhtus tol hetkel olema see keskmine valim. See mängitavus ma julgus öelda, et seal ei ole väga midagi muutunud. Üks suurim erinevus on see, et need mitte hooajal, seda ka aegajalt tehakse neid nii-öelda online battle asju, no Splatfest kunagi oli see kahe tiimi vahel, nüüd on kolme tiimi vahel ja see on nagu kõige suurem uuendus ja siis seal on need võitlused, kus selgitatakse välja, et kumb on parem, kas ketchup või majonees ja, okay. Ja nüüd on need kolme peale ära jaotatud, et ketchup, majonees, sinep või? Midagi siin sellist, aga see esimene see demo test oli, et kas kivi, paper või käärid. Ja siis võidab see, kes põhimõtteliselt võidab selle matchi, ehk siis sa katad selle ala enda värvi kära ja kui sul on kõige rohkem värvi, siis sina oled võita. Kõik teavad, et kiivi võidab, sest et sul on frame vana hea. Oi, blin. Splatoon 3 on pannud mind mõistma, et Nintendo on tabanud nagu hästi märki sellega, et nad on leidnud jõhkralt hea tekstuuri sellele värvile ja jõhkralt hea heli, kui sa nagu igale poole seda laiali tulistad, siis see nagu sügab seda retseptorit kuskil ajus, mis mõtleb, et see on hea graam. Kas sa tahad nagu tuua mingi näitud, mida see meenutab sulle või? Täpselt seda, mida ma kirjeldasin, okay. nagu mida Splatoonis saad teha, et tulistad värvi. Kreemist pasta. Kreemist pastat, jah. Jah. Kuhu ma enda jutuga jäin? Fuck if I remember. Splatoon 3! kuidas on? Conspicuous. Ja. Tore on tulistada. Tore on katta värviga suurt areeni. Sa rääkisid sellest, mis emotsioone see heli tekitub sinus. Ei, kõik on väga hea. Mm-hmm. Ja suurepärased emotsioonid on. Aga jah, ma arvan, et sellest mängust ei saa sellist pikema ajalist multiplayeri sügeluse kratsi, et no, mingi siuke... Jah, 11 tundi nagu kahe alla tuleb võibolla kolme alla ka ja siis on siuke hea tunne eluga edasi minna. Seda üksik mängu, mis seal on, seda ma tõenäoliselt kunagi läbi ei tee. Teises osas oli ka mingi üksik mäng, seda ma kunagi läbi ei teinud. Need on sellised toredad, mitmekülgsed tutorial levelid, aga üldises pildis on mul sellest suhteliselt suva. Ja ühtlasiga, mida ma veel tahtsin mainida, olid mingid teatud veidrad disaini valikud ala, et sa alustad, sulle antakse mingi kõige kehvem relv, mis selles mängus üldse on. Need tegelased, kus saad mingist relvapoest uusi relvi ost, siis tegelased ise ütled ka, et jõu, see on nagu piinlik, mis sul on põhimõtteliselt. Kas relvad on siis nii-öelda ostetavad ka päris raha eest? Ei, seal sellest ei ole. Ma mõtlesin, et äkki see on meelega tehtud nii, et annad sulle mingi räme trashi kätte, see on nagu, oh. Sa pead mängima level 4 ja see ei ole nagu väga raske, aga see on piisavalt tüütu, sellepärast, et põmst peaaegu iga üks on sinust alati parem.
ja kui sa nagu relvaga või noh, selle relvaga saad seda pinda värviga katta, siis teatud hetkel sa ikkagi satud vastastiimiga kokku ja seal on nagu point on see, et sa pead neid tulistama, et takistada neil värviga katmas seda ala ja vastupidi ja siis põhimõtteliselt esimesed neli levelit olid ka sellised, et meie tiim kaotus ja iga tulevahetus, kuhu ma sattusin, mina sain suhu. Kas sa äkki oled mõelnud, äkki asin selles, et sa ei oska mängida? Ei, sellepärast, et kui ma asin, kui ma jõudsin level 4, nii ma sain lõpuks ometi selle võime lahti lukustada ja osta uusi relvi, siis nagu läks asi tuntavalt paremaks. Eks siis ongi, et nagu see ei ole pikk periood per se, aga see on piisavalt pikk periood, et inimesi mängu juures teemal tõugata, mis on nagu väga veider disaini valik. Vähemalt see ei ole pay to win, sest et minda isiklikult tahab täiega närvi see, kui mäng on pay to win, nagu, et lihtsalt mingid vennad, kes tulevad, ongi level 1 ja siis neil on nagu kõige parem kiir juba põhimõtteliselt, et see on nagu häiriv. Ja mul tuli meelde see, et ma nägin Instagramis, keegi postitas, et I freaking love this game Splatooni kohta, selle kolme kohta, see oli ka eile või eile. Nii et. Kui sa kunagi varem pole Splatooni mänginud, siis on nagu tõenäoliselt see blow your mind moment tunduvalt suurem kindlasti, aga see on väga kvaliteetne seeria, et mingi ma ei tea, kas seda saab soovitada, kui sa oled nagu mingi ülekeskmise fan, kui sa oled nagu mingi hardcore fan, siis nii või naa ostad selle, see on nagu selline iga-aastane FIFA ja Assassin's Creedid kõik ja mingi siuke teema, et neid uuendus on vähe, aga sa tead, et see on uus mäng, siis mõtled, et raha hakkab sügelema ja näpud tõmlema ja mõtled, et pean saama selle, aga kui sa oled nagu selline üle keskmine, et otsid Nintendo peale mänge, aga sul on Splatoon 2 olemas, siis nagu väga ei ole seda pointi Splatoon 3 osta. Ja see on nagu, kui sul on Splatoon 2, millel on 11 tundi seal all, siis ära osta Splatoon 3. Põhimõtteliselt. No võibolla see kickstarib uuesti su armastus Splatooni vastu, ma ei tea. No üldiselt, jah, uuem võiks olla ju parem. Igatahes. Aga see on hea, et kui sellest mööda vaadate, et seal ei ole väga palju suuri uuendusi, kõik on nagu sellised hästi pisikesed ja ma ei tea, quality of life asjad, siis on väga kvaliteetne asi. Ja teine asi, mida ma Switchi peal mängisin puhkusajal, Fire Emblem Warriors 3 Hopes seisis mul päris pikalt, see oli mul vahepeal seisma jäänud. Vahepeal pausile jäänud siis nii-öelda ja panin sinna 5-6 tundi uuesti lisaks. See on muso mäng Fire Emblemi tegelastega ja taaskord tuleb nentida, et minu arust sinna väga hästi sobib see, et sa tuhandetes ja tuhandetes suvalisi tüüpe lihtsalt segi peksad enda mõõga või vibu või mis teab millega veel. Seal on see sõjatemaatika, see nagu sobib sinna väga hästi või noh, nagu Fire Emblem ja siis Muso Sanr sobivad selle pärast kokku, et kõik need eelmised, mida ma olen mänginud, need on nagu turn-based on nad tegelikult midu vist. Jah, tavaseer on turn-based, aga nagu kõik need teised muso mängud, mida ma olen senimaani mänginud, on need Zelda omad ja siis One Piece omad ja kõik need, et seal on alati nagu selline pisikene kahtlususs, et nagu see ei sobi kokku kuidagi, et võibolla iga üks ei peaks mingi miljon matsi ära taguma. Ja nagu siin, et ma saan aru küll, et siin Hyrule'is oli mingi suur sõda, aga see kohe kuidagi üldse ei tundu loomulik, et Link jookseb ringi ja siis mingi lihtsalt lademetes lendab tüüpe laiale. Aga Fire Emblemis on kuidagi, kõik on inimesed, seal ole mingi suuri monstrumid väga palju või kui siis on, siis nagu kogu tiimiga lähed peale sinna. Aga seal nagu kõik see tundub kuidagi loogilisem ja see meeldi mulle rohkem lihtsalt. Anyhow, need olid minu mängud. Norps, mis sa oled mänginud? Ma olen see... Mul nagu ei ole väga midagi huvitavalt rääkida pärvitud üks mäng, aga ma alustan nendest halvematest Apex-tärjenselt mängin nagu ikka. Uus season, uus tegelane, Vantage, kellel on hästi põllu paage nagu ikka, mida abusitakse nagu ikka.
ja huvitav on vähemalt see, et meta, kuhu arvedid läheb, ei läinud, läks hoopis teisiti. Ja nagu selles, et see season on sellepärast huvitav, et mitmes see on nüüd? 15. Jeesus Kristus, mina... Ma igaks juhuks täpsustan. Kas see on 14 või 15? Ma mängisin viimati siis, kui oli mingi 7, 8? 14. Jeesus. 14 on. Et selles, et see on huvitav, nad tegid... noh, ta on see... Nii, ütle mulle, mis mängud PUBG ja need on? Battle Royale. Battle Royale, jah. Mm-hmm. Battle Royale, eks siis seal on see ring, mis tuleb nii-öelda ala. Nad muutsid selle niimoodi ära, et ring põhimõtteliselt hakkab poole kiiremini liikuma. Ja see on nagu... mõnes mõttes on hästi annoying, sest et sa ei jõua nagu reaalselt lootida. Sa ei jõua nagu teha neid asju. Kui vanasti nagu meta oli see, et sa dropid kuskile ringi jääda nii kaugel kui võimalik lootida endal kõik nagu kraami ära ja siis... vaatad, kas ette jääb ja üldiselt nagu ürtelt vaite eeratamine ja kõrvalt mööda hiilida, siis praegult on nagu see, et ring tuleb nii kiiresti, et sa kusagi tropid kuskil kaugele, sa juhad mingi relva üleskorjata ja teise relva võib-olla ka ja siis nagu ring ja siis sa pead juba jooksma, sest et nagu sul ei ole piisab palju meelse asja enam ellu jääda, et nagu see meta selles mõttes muutus, sest palju mäng on palju kiirem nüüd, et sul ei ole seda looting simulator, mida mulle nagu tegelikult üldiselt ei veeldike mängida, aga samas nüüd on nagu see tunne, et sul on kogu aeg nagu mingi oga surub kuskilt istme alt, et ai, liigu kogu aeg ja siis sa oled kogu aeg sellise konstantse pinge all nagu. Mm-hmm. Aga muidu on tore. Üldse ei meeldi need asjad, aga oi blää, kui hea mäng see on. Apex on selline, ta on hästi sarnane mõnes võttes nagu League of Legendsiga, et sa vihkad selle mängu, kui sa armast, see on nagu hate-love relationship täega nagu, sest et ei peaks need vähemalt hea välja. Seda tõenäoliselt liigulises näe või? Ei. Okay. Üldse ei näe välja. Tähendab, ma tahan jah öelda seda. Et see on väga inetu mäng. Jah. League of Legendsist korraks rääkides, siis neil tuleb ju MMORPG. Mm. See võib päris huvitav olla, sest nende wiki, loor on läinud hästi laiaks ja hästi suureks, et sellest on päris huvitav. Et nii-öelda teoreetiliselt hakkab natuks meenutama seda WoW-i taolist asja, et nagu kuna loor on nii suur, siis annab nii hea mängu peale ehitada, aga kas nad seda suudavad? Sinni kõtti üldse. Okei. Aga jah, Apex Legends suht sama, mis alati. Kind of hea. Ma arvan, mingi see 3 kuud pingisin, või noh, mitte ei pingisin, aga päris palju tunde panin Mountain Blade 2 alla Bannerlord, mis kui ma ostsin ta, ma arvasin, et ta on juba released, sest et tegelikult ta on nagu ammu juba nagu olnud mängitav ja ostetav, aga ta on ikka veel tegelikult mis selle termin siis on. Ta ei ole alfa, aga beta. Early access, jah. Mm-hmm. Aitäh. Ta on ikka veel early access, aga nüüd varsti peaks kohe nii-öelda full versioon välja tulema. Ja ma olen mängin kõiki varasemaid Mountain Blade, tavalist Warbandi, seda viikingite oma, with Fire and Sword, põhimõtteliselt kõik on mul kõik Steamis nagu olemas. Kuidas mõtled? Täpselt sama, mis varasemalt. Mhm. Ma isegi olen tegelikult nagu, okei, mulle meeldib see, et sa saad nagu linnadega rohkem teha, sa saad nagu kuningriike, nüüd sul on klännid ka veel nii-öelda, mis on siis nagu saab kategori enne kuningriiki siis, et see on nagu laienenud, aga ma olen hästi pettunud, et su siis nii-öelda turvise ja relvade valik on nagu päris väikene nagu. Sa linnasid põletega saada? Jää. Kus juures siis on mingi lauamäng küll ja ma ei saanud sellest aru, aga see on, seal on mingi lauamäng ka siis ala nagu mingi Witcheris on Gwent ja mingi sõike teema. Yeah. Splatoonis on ka yeah. See on kõik paned see sisse. Aga... mis selle lauamängu nimi on? See on kõige ajalooline lauamäng. See võib isegi olla. Ma jään vastas võlgu, ma hoidatsin selle välja. Sa ei tundnud male. Ei, kui see on hästi huvitav lauamäng tundab. Seal on nagu ruuduline väljake, siis kaks erinevat värvi, muste ja valge ja siis on kuningas. Kus juurest tegelikult see ongi. Sul on ruuduline väljake ja sul on mustad ja valged nupud, aga need on nagu ristis.
aga see, see ma ei tea, mis see male tundub nagu male äkki on kabe vahe vaatame ja, ja, ja. Oh, shogi keegi nüüd küsin Steamis no nii aha, nüüd Chinese on... mm-hmm. väga huvitav, ma arvan, et tablut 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 no, tablut. Nii. Tablut tablut kohe googeldan mis asi on tablut, tablut. No, ongi on jah, see samune mäng okei see on nefataflu kui ma googeldan Tafl Games see vist eesti keelne nimetus on sellel nefataflu nüüd te teate see on tafli mäng see on skandinaavne mäng jah See on mingi viikingit ajastu peama. Mm-hmm. Ancient Nordic and Celtic strategy board games played on a checkered or latticed game board with two armies or uneven numbers. See on mingi 4. Sajandis pärit mäng nagu. Jeesus Kristus. Appi. Norps on ikka väga retro mängijade peale läinud viimased ajal. 1084 on see ajastu siis nii-öelda. See on jah, mingi viikingit nii-öelda. Ai! See on, seal on Rooma jäägid nii-öelda, sest et see peab minna see, et see peab nii-öelda impeeriumi hävitama ja kõik see, noh, ta ei ole vaata päris kaart, ta on ikkagi välja mõeldis, aga seal on nagu näha ilmselgelt, kes on nagu nii-öelda viikingid, kes on britid ja hästi näeleks on see, et britid on nagu mingi metslased, aga jah. Siis on nii-öelda see sakslaste pool, kes on siis juba nii-öelda rüütid ja sellised ja siis on veel see vana impeerium, kes siis meenutud roomlasi eks siis neil on need, noh, täpselt nagu need rüüd on nagu sarnased üks rooma ajastele ja ma tunnen ikkagi ära ma tunnen ikkagi ära, come on ei, no, ma on... et selles suhtes ta on nagu huvitav mäng, aga ma olen pettunud nagu kombatis nii kombatis kui ka siis nii öelda selles välimuse poolses Et relvad ja mõõga, relvad ja riided, turvised, kiivrid, kõik need on nagu väga meh. Mm-hmm. Sest vanemates osades oli rohkem valikud ja nagu ilusamad valikud, selles suhtes oli midagi nagu specialit. Seal ja on... nüüd lihtsalt küsitaks, kas taad relva või mõõka? No päris nii ka ei ole. Aga vähemalt see, et nad on neid skill tree nagu huvitavamaks. Ja mäng on tegelikult, ma arvan, vist, ta on nagu mõnes võttes raskem, aga mõnes võttes on kergem ka. Ta on selles võttes raskem, et mäng isenes, kui sa ei mängi cheatida, noh, Mount & Blade on selline mäng, mida nagu seda on nii teada, et seda kogu aeg mängitakse cheatidega, sest et see on sisse ehitatud cheat engine või noh, see nii-öelda konsoolist aktiveerid selle ja siis sa saad kontroll nii-öelda shortcutidega siis igas cheatida. See on täiesti tavaline asi, nagu ma on igas Mount & Blade'is seda ilm tegin ka seda selles, sest et ilma selleta, kui sa teed seda, mul ei ole puht füüsiliselt seda aega. Mm-hmm. Ei ole aega sinna toppida neid mitmeid sada tunde, et actually nagu mingi oma clan luua ja siis lõpuks oma kingdom luua, sest et see võtaks nagu minu tempo juures, ma arvan, mingi 2 aastat aega nagu. Nagu päris luu aega, et see on, mul ei ole aega, pluss see viskas kopa ette nagu, see on nii, seal on nagu nii repetitiv asju nii palju, et ei. Aga mõtle, siis sa ei peaks ühtegi teist mängu mängima, saaksid pühenduda? Ma ei taha pühenduda. Ei taha. Are you afraid of commitment? Ei, ma olen selline inimene, et ma mängin väga väheseid mänge nagu, kuhu ma panen palju tunde aega, et üks League of Legends, World of Warcraft ja Apex Legends on 3 mängu, mida ma olen mänginud niimoodi, et mul on seal mitmed sada tunde. CS koosad tegelikult ka mingi paar sada, aga seda ma ei ole mänginud juba 5 aastat. Mm-hmm. Hea otsus. No, ma isiklikult ei heidi kedagi, aga ma ei saa aru, miks inimesed ikka on mingid CS kood. See on launchist saadik täpselt sama olnud. Come on, Rops, nagu. No, temast ma saan aru. Liigu edasi oma eluga, mis toimub? Okei, kui see on see eluga, see ma saan aru. That's fine, aga nagu inimesed, kes panevad oma vaba aega sinna sisse, et nagu... Get the grip, on ju. It's time to change. Jah, ühesõnaga Bannerlord. Okei. Okay. Ta on mingi 20-ish euri kuskil old key shopis ma vist ossin. Wow. Sest on väärt, arvutas seda, kui palju ma tunde siin alla pein. Ma vist mingi paar sada vist äkki on, või sada on äkki ära või midagi sellist. Mm-hmm. Et sest on, ma ilmselt, mul on Mount & Blade'i klaad see, et ma mängin teda mingi aja nagu hästi palju, siis ma visku kopa ette, siis ma mingi
poole aasta või aasta pärast tagasi, siis mängin uuesti see samat asja, mida tegin nii kaua kuni, mis on kope, et põhimõtteliselt selline see mäng on. Üriest takkine endless loop list. Yeah. Oh my god, ise tees seda. Siis üks suuem mäng, Shatterline, see on küll nüüd täiesti fresh, peaks olema kohe vaatan, kas ta, mis ta kuupäev on. Pa. 8. august. September tundub siin. Vähemalt Steam ütleb. Vabandust. 8. september tuli mm-hmm. välja. Aga ta on ka vist alles Early Access. Üllatavalt nauditav, kuigi ma eile mängisin seda teisipi korda. Ja see oli niimoodi, et ma panin selle tööle ja siis ma unustasin 8 tunniks ennast järjest arvutisse, nii mm-hmm. et ma ei pannud muidugi muud tähele. Free to play FPS. Jah. Ma mängisin ainult PvE-d. Noh, ta on ilmselt mõeldud ikkagi PvP suurema fookusega vist. Mm-hmm. Pigem kaldun arvama. Sest mu sõbrad tahtsid PvP-d mängida. Aga ma mängisin PvE-d, sest mu sõpru ei olnud online tol hetkel. Mm. Ja seda ja ma ütlen ka lõpid endale. ei, nad ei ole lihtsalt online praegu. Ja miski pärast nagu kunagi ei ole online. Jah, jah. No, ma mängisin mis 2,5 tundi midagi sellist. No, sellest ta ei ole ilmselgelt nii suur aeg, et ma saaks mingit pädevad või adekvaatsed nii-öelda hinnangud selle landa. Aga arvestas seda, et mulle üldse ei meeldi PvE, nagu arvuti mängus, online mängus, kus on tiimiga koos. Ma ei tea, mulle see on igav mingi tapakoid tavaliselt. Siis seal selline nagu kind of lahe, see oli nagu nauditav ja mulle meeldis, ma tahtsin uuesti minna PvE-sse ja ma isegi ei mõelnud PvP peale, sest ma olen tavast see mängur, kes nagu täega tahab nagu teistele nagu nuuti andavad. et ma mulle meeldis PvP juhlata, siis selles mängis ma isegi ei tahanud PvP. Selle pärast on sõpru plagi. ei, tegelikult Apexit ma ei mängi üksinda, ma ei suuda mängida üksinda, see on ainult randomitega lähed, sa saad seal ajukahjustuse. Aga seda ka tõesti kannatas mängida nagu, ma mängisin mingi randomitega, no seal on nii, et kolmena squad läheb sisse, tal on mingi see, et seal on noh ta on hästi sarnane ma ei tea, Overwatchile või Valorantile oma nagu olemuse poole, seal on tegelase, kellel on mingised võimed eks see on hero shooter nii-öelda või noh, elementidega seal ei ole otsaselt nagu maagilised võimed, nad on rohkem nagu sellised klassid seal on klassid ka, jah, seal on nagu medik siis on mingi mis ta siis on see, kes pomme paneb, noh, mis ta on mitte demolisher, või ta on pommipani, vahet ei ole insener või midagi sellist, et talle meeldib pomme panna ja siis, aga neil kes on, kes paneb pomme? Aga nagu, kuk. Neil on ota, medikul on nagu kaks erinevat medikut aga neil on natuks erinevad nagu abilitid, neil ei ole samad abilitid aga on siis nii-öelda mingised treidid, mis on siis läbivad eks siis medikutel on see, et nad kui nad ellu äratavad tiimikasest, siis nad tuleb täiselugu tagasi. Teistel ei ole seda. Ja siis on mingised vennad mingi exosuutidega. Noh, neil on exoskelet on nii-öelda see. Siis nad saavad nagu uksi maha lüüa jalaga, sest et neil on exoskelet on. Ja nad jooksevad kiiresti, sest et neil on exoskelet on. Aga nende need nii-öelda active ability nii-öelda on teised siis nii-öelda täiesti teistsugused nii ultimate kui ka need tavalised abilitid. Ja siis on veel nii-öelda sniper või rekon või mida iganes nende abiliti see, nad saavad nagu, neil on mingi kirka selle peal, nad saavad sellega lihtsalt kõrgel ronida, kuigi tavaliselt noh, minu loogika tuleb see, et tava inimese saaks ka sealt üles, aga sa ei saa teised tegelasega sinna üles minna, sa saad sinna ja sa pead eed vajutama, aga sa ei saa eed vajutada, ainult need saavad ja siis on hästi klanki animation, nüüd ronib üles ja siis see on naljaks välja. Et sest, ta on näha, et ta on early access, et seal oli desinkimisega hästi palju probleem, et ma mingi lasin tegelasi ja siis nad said nagu mingi poole sekundi pärast olla surma või kuuliga pihta, et noh, sellised asja on aru saadav alles tulnud välja täiesti tundmatult publisherit vist ja kas ta on Frag Lab, noh, ma ei tea vist isegi, tegelikult vist isegi olen kuulnud, ta on midagi huvita, mida selle ei ole, et ühtegi mängu ei ole Steamis, nii et uus. Fresh, ei sest, et nagu aga kas see nagu, kas see shooty feel good though?
vaata, sa enne mõtlesid, et sa mängisid seda Fire Emblemit, ja, et seal oli selline hack and slash. Ja. Ta on sarnane, aga püssidega lihtsalt. Ta on ka selline, et see PvE, lihtsalt nagu tuliste täiega nagu, lihtsalt kõmmuta nagu retsilt. Sest et, noh, ma mängisin PvE-d, vaata, seal tuleb nagu moobid peale. Selle põhimõte oli see, et seal on neli objektiivid, mis sa pead ära täitma. Ja iga objektiivi peal tegemist sa saad nii-öelda ära lennata, nii-öelda tagasi lennata orbitile või mida iganes, et nii-öelda missiooni lõpetad ära, siis sa teatud punkti kätte. Aga sa võid nagu edasi minna, aga sellega sa riskid sellega, et sa võite surma saada ja kaotate kõik, vaata. Ma jõudsin mõlemas mängus neljande objektiivi nii ja sain surma ja kaotasin kõik. Et sellest, aga no selles mõttes, et sa lihtsalt lased moob hästi palju vahepeal nende objektiivide vahepeal on siis sellised väiksemad kollide spawnid või siis sõdurite spawnid ja siis on veel väiksed objektiiv peidetud. Eks siis ongi erineva klassid saad erinevad asju teha, et rekon saab näiteks ronida kuskil kõrgele ja siis põhimõtteliselt tervele tiimile nii-öelda põrgid nagu anda ja siis exosuit saab siis ukse kuskil maha lüüa. I mean, that's about it. Aga for what it is, tasuta mängikohta, mina lähen seda täna nagu kohe edasi mängima sees, et I'm hooked. 2 tunnist, nii et it's good. Jah, yeah. No jah, yeah. Kui ta on tasuta, siis tõesti ei ole nagu põhjust mitte proovida seda. Jah, yeah, täpselt. Mm. Selged pildid, Ragnar, Metal Helsinger. On täitsa äge, kui sa oled shooterite fänn ja fänn selliseid lauljaid nagu ma ei tea kes seal oli, Dark Tranquility Michael Stannet ja Michael Stannet ja fänn siin Arch Enemy seda uut lauljat ma ei tea Jakub Kreen, System of a Downi Sergi Duncan ja siin käivad veel Soliverki laulja läbi Lambokvaadi laulja ja siin on veel Unniku Sergi Duncanil, aga kõik on uued lood selles mõttes, need on tehtud mingi Two Federalsiga koostöös, et need ei ole nagu nende lauljate nende bändide lood, need on kõik uued. Aga need lood kõik kõlavad, nagu sa võiksid pärit olla Dark Tranquility diskograafiast, sest ilmselgelt see lisabänd Two Feathers on sinna loonud ikkagi lood, mis sobiksid kokku nende lauljatega ja nende praeguse nagu bändiga. Aga mäng ise nagu rütmi shooter, millega minul ei ole hea suhe. Mäng ei ole veel väljas, ta tuleb 18. September välja. 15. September. Yeah, 15. September välja. Eks ta on väljas täna. Jah, kohe täpselt. Ta on, see on minule meenutub lihtsalt. Ta on väga tuumi koop, jah. Sa oled kuskil põrgus, mängus demos vähemalt, sa alustad kuskil põrgu ära, see on väga pärast liigud linna vahele. Ta on väga tuumi moodi välja. Aga ta samas ta ei saagi, jah, ta ei saagi nagu väga midagi muud olla. Sul on veits limiteeritud see visuaalne stiil või visuaalne no seal on mingi kustiline, tume ja mingid siuksed kohad ka, mis on muudavad asja veits. Aga teeme, ma ei tea, mis suhe teeme kuredi metali mängu, aga ilma põrguta. Ei no, nad oleks võinud teha seda, et oleks teinud siis mele. Teeme kuredi ma selle kuskil Care Bear Landis. Taevas. Ja. Vastu pidi reverse sina ole põrgu ja sa tood selle taevas. Ja, kule, see on geniaalne. Aga ma ei tea, mis suhe teil nende rütmimängudega on, et mina olen ilmselt pea peale kukkunud ja mul võtab ikka väga kaua aega, et seda rütmimängus nagu hakkama saada hiire ja kõige sellega, et ma kuulen küll seda mussi, ma kuulen seda metalit, aga alguses, kui oli instrumentaalne osa, no ei tabanud ära vaata. Kui ei ole antud, siis ei ole antud. Oota, sa pead seal nagu nii-öelda kolle tapma rütmi järgi või? Et sa saad, mis see annab selle siis? Sa saad tulistada kogu aeg tegelikult, aga kui sa ilma rütmita, nagu piidi pealt ei tulista, see on väga nõrk, see ei tee osast ja teed mitte midagi. Aga kui sa teed seda rütmi pealt, mängi anna sulle midagi peale, ühe juks EPS vaates käib suuke joon käib läbi, kus valge joon saab kokku. Seda jälgides ja üldse muusikat kuulates õigi piidi pealt lööd, siis sul on kohe ekstra kombood, ekstra võimed, ekstra firepower. Ja mulle pidi tükka aega aru saada, või mitte aru saada, või ära tabada. Mind väga aitas see, kui, ma ei tea, Michael Stanne või siis Alissa White Klutz, kes iganes Sergi Duncan hakkas laulma. Siis ma vastasin, et minu muusika taju või tempo taju tuleb parem sisse, kui on laulmine koos. Ühesõnaga, sa ei oleks hea trummi aga bassimängija. Ei, pole kunagi olnud ka ja ma arvan, et minust ei saaks hea trummi aga bassimängija. Aga fun mängija, jällegi, ta on tuum,
kus on metal muusika põhimõtteliselt, seal on teemonid, seal on koletised, seal on suuremad bossid, väiksemad bossid, korraga tuleb hästi palju vaenlaseid, ta näeb okei välja. Päris nagu... head skoorid on, ma vaatan. Skoorid on väga head, et Gamescomil ma sain aru, et nad, see Funcom maksis mingi 500 000, noh, mingi meeletud summad, kustus kõik need samad esinad kohale, väljatud Serge Duncan vist, käisid kõik esinemas seal. Vaad see Gingeri laulja on ka. Jah, Tatjana Smoljuk või mis ta on. Tema ka seal ühes laulus ja see laul kõlab jälle nagu Gingeri laul põhimõtteliselt. Kui nende tüüpite fännile on seda mängu väga fun mängida. Jah, mul you piqued my interest, ütleme nii. Jah, ma uurisin vist see stuudio kohta ka, et Funcom iljuta ostis see stuudio ära ja nad ei olegi väga midagi muud teinud. Dice ja Guerrilla Gamesi mingid veteranid ja Funcomi jaoks vist on ka üks esimesi sellise rütmishooterid. Mingid rütmishooterid mängis mingi aega, see oli mingi totaalne indie, mingi dungeon crawler laadne stiilis asi. Aga see on petsi fun, oli täitsa tore. Väljardus alguse õppimiskõver, aga see on iga inimese jaoks ilmselt teie mängite, tabate kohe ära, aga jällegi kui pole antud, siis pole antud. Aga see kõrst välja nägi oli kohati natuke ifi, et ma ei tea, see, ta ei mitte halb välja, aga ta ei on nagu väga unikaalse välja nägemise kõtlu nii. Kui sa oled näinud ühte teemoni mängu, kus on põrgu ja mis iganes, siis mõnes mõttes sa oled need kõiki näinud ja Doom on endiselt nendest parim. Doom Eternal ja siis varasem Doom ja nii edasi. Mulle, aga muusike pärast ta saab proovida küll. Ma praegu vaatan, mulle natuke meenutab see just see mitte graafika, või nagu see gameplay kuidagi meenutab võits nagu mobiilimängu. Okay. Mobiilimängu? Nagu see Painkiller või? Vaata see, et sul see, et need indikaatorid sinna koha peale või nii-öelda keskel tulevad ja siis need execution või asjad või seal melee löögid ja need tulevad nagu, vaata see forced liigutus, mis liigub nagu lähemale, nagu kollile. See on sükka hästi klanki või mina ei tea. See meenutab mulle nagu mingiseid neid, kas mingiselt hästi vanu mingi PlayStation 2 mänge või mingi telefoni mänge, kus põhimõtteliselt sa teed ühe liigutuse ja siis su tegelane liigub edasi kohe, noh, vaata, siukest feelingut annab või kuidagi nagu ta veits vastab, ta ei ole üldse mängides nagu klanki vähemalt arvuti peale, aga ütleme niimoodi, et kus on hästi palju vaenust tuleb korraga ja sa lihtsalt järjest tulistad ainult piidi peal, sa kogu aeg tabad piidi ära, siis sa tegelikult ei pea vaatama, keda sa parasjagu tapad, siis mäng teeb seda sinu eest automaatselt, kui sa tabad piidi, kui sa seda ei tee, siis sa võid ringi joosta, sa kiiresti surma nõrgad löögid ja nii edasi, aga see automaatsus, mida sa mainis, on tegelikult mängus olemas. Okay. Aga see nagu ongi reward selle eest, et sa oskad tabata piiti ja tempot ja kõike seda rütmi. Siis. Et jah, ilmselt siis, kas need ostma hakkanud on, mis iganes hind tal on praegu? Praegu Steamis ei ole isegi tal hinda. Ei ole. Ta on ad wishlist ainult. September tuleb välja mängu pole hinda. Mina ei näe. Ainult wishlist on ja saad demo tõmmata. Aga oota. Väike üllatus. 29.99 maksab. Võitsin Rising Revealed, aga huvitavad seda Steamis ei ole, et siis saab pre-orderida. Äkki see mingi jälle selle Epic Games ja eksklusiivsuse teema või? Kuigi kuupäeva siis poleks siin. Ühesõnaga, jah. Igatahes. Nad on alles täna avaldanud hinna selles suhtes. See on täna postitus. Okay. Jah, 30 eurot igatahes. Hästi palju kiitvad arvustasi. 90 igat poolt. Kelle iganes poolt, kohe vaatame. Worth playing. Kes iganes need on? Gaming Informer, PC Games. Pure Xbox, God is a Geek. Eurogamer. Somos Xbox. The Gamer. Mm-hmm. The Gamer. Huvitav. Aga igates, jah, et metal ja põrgu keeb kokku. Ja olen mänginud veel Metro Exodust Enhanced Editioni, mis tuli eelmisel aastal muidugi mais juba välja, aga mul jäi poolele lihtsalt. Ja nüüd ma olen teda uuesti tagunud veits ja ilus mäng, mida uuesti mängida ei ole midagi öelda. Ei vannud mingid Ranger moodi pealegi midagi, ma ei jaksa teha oma elu veel keerulisemaks, et mängida õhtuti mängu, kus ma saan iga liigutuse peal surma ja pean kalkuleerima, mida ma teen ja tahaks lihtsalt strollida ringi ka natukene. Ja tagantjärgi teiskordi mängides, mida ma nüüd avastasin, on see, et esialgu ma mängisin mängu nii, nagu mäng tahtis. Et ma tegelane juhib mind kuskile, mine sinna, ma lähen järgi.
aga kohe kui sa open world'i saad pärast seda avaseksiooni, mis on mingi tund aega umbes, tegelikult sa võid kohe open world'i minna, sa ei pea ühte kassi tegema, mida mäng teeb ja mängi karistasin sellest mitte kuidagi, välja arvatud siis teatavad avastumisrõõmud, mis tegelikult tagant järgi tulevad sinuni, aga esialgu minnes sa ei saa uut informatsiooni. Aga seda New Game Plusi laadset asja on tore mängida, sest seal on need kassettmakid igal pool, kus sa saad valikuliselt kuulata siis Fore Gamesi kommentaare, kuidas midagi parasjagu loodi ja need asja. Aga ei, väga tore mäng ja mis iganes nad selle seeriga teevad, ma usun, et see on endiselt turvalises kätes ja hea, et nad Ukrainas välja said ja kus iganes on stuudio siin avas Maltas kuskil. Et pidi tulema mingi suurem mäng ka vahelduseks, mitte et Exodus väga väike oleks olnud. Vot. Aga jah, ega jah, rohkem ei olegi mänginud, et mingit suuri plaane ka ei ole tegelikult midagi ette võtta, et ma lastavasti mängida seal, sest PlayStation Vita pole. Peab mängu töö tulema. Peab mängu töö tulema, jah, siis saab seal klikkereid tappa ja näha Elli näo animatsiooni, kui inimesi mõrvab, see on alati positiivne. Jah. Selgid pildid. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sinna peale vajutas, saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu mustale saatele ja striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid, kõike seda toredat. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Rallih 007 ja Hanna, aitäh teile! Ning aitäh Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob YouTube'i. Oh, Jeesus! Ma eeldan, et sealt võib kohe leida multiversuse video. Hoidki silmad lahti, võibolla vastab tõele. Level1.ee, seal on olemas Aleksandri viimane arvustus järjekordsele ägedale monitorile. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad, 19. september Return to Monkey Island PC Switch ning There is no Light PC peal. 20. septembril Solstice, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Jack Move, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. 21. septembril Scrap Riders, PC ja Switch ning The Outbound Coast PC peal. Ning 22. septembril, Jeesus, Potion Permit, PC, PlayStation, Xbox, Switch. No Place for Bravery, PC ja Switch. Beacon Binds, PC, Xbox One, Switch. The Diofield Chronicle, PC, PlayStation, Xbox, Switch. Serial Cleaners, PC, PlayStation, Xbox, Switch. Ning Gundam Evolution, PC peal hiljem detsembris jõuab see ka konsoolida. Need on mängud. Tõesti nagu sügis on käes. Ja rääkides sügisest, siis sellega tuleb koos masendus ja masendusest rääkides Ubisoft. Ubisoft Forward oli vahepeal ja siis nad lubasid, et holy hell, me teeme praegu 5 miljonit Assassin's Creed'i korraga, need kõik on täpselt ühesugused, mis siis nad leiavad aset erinevates kohtades. Ubisoft Forward selle raames räägitigi eelkõige, kõige suurem uudis vist oligi Assassin's Creed, sest kõik muu oli selline väiksem update. Ubisoft Plus on praegu vist PC peal tasuta proovitav kuni kuskil kuu aega. Ja Netflixiga on väike partnerlus, mis tähendab seda, et eksklusiivselt Netflixi ilmub Valiant Hearts 2. Okei. Netflixi mängu tulka siis. Jah. Läbi siis Google Play. Meedan, et see on siis jah, see mobiilikas. Võigus, jah. See suur uudis on siis see, et see päris mitu aastat vana väga hea indie mäng jõuab siis Netflixi kaudu. Okei. Okay. Mitu aastat vana? Ikka väga. See on esimene osa, mida sa mõtled. Valiant Hearts 2 on järg. Rocksmith Plus oli ka mingi teine. Ja see on mingi kallis teenus lihtsalt.
Ühesõnaga, Assassin's Creed oli jah see nii-öelda suur selling point. Assassin's Creed Mirage kinnitati ametlikult ära, see on siis Valhalla DLC-st välja kasvanud eraldiseisev mäng, kus sa oled Basim tegelane Valhallast. Noor Basim, tema üleskasvamislugu. Ja, noor Basim on ehk siis teoreetiliselt on see mäng natukene väiksem ja kompaksem ja natukene traditsioonilisem, eks näis. Lisaks sellele veel kuulutati välja Assassin's Creed Codename Jade, mis on siis põhimõtteliselt hiinlastele pugemine, sellepärast, et see leiab aset Hiinas. See on mobiilimäng, see on avatud maailmaga suur seiklus. Hiinas on mobiilimängud hästi populaarsed, seega jah, palju õnne neile. Ja Assassin's Creed Codename Red, mis on aastaid Ubisoftil palutud, ehk siis viige Assassin's Creed Jaapanisse, nüüd nad seda teevad. Ning Assassin's Creed Codename Hexe, mis ma eeldan, et on mingi selline Salem Witch Hunt something aegades. Või siis pagavad. Jah. Eestis. Võibolla tõesti. Ma arvan, et see on Eesti paganud. Ja, Taara. Taara. Peaks olema 16. sajandi Kesk-Euroopas Püha Rooma impeeriumi hiilgajal. Aa, siis on igavam, kui ma arvasin. Ja keskendub, jah, nõid kütidele ja witchhandile. Cool. Ühesõnaga järjekordne Assassin's Creed, mis on täpselt samasugune nagu kõik need teised. Aga nii see Jaapani oma kui see Hexe saavad mõlemad olema osa Assassin's Creed Infinitys, mis on siis see platform Assassin's Creed'i mängudele, aga mida see endast kujutab, kuidas see täpsemalt töötama hakkab, seda me ei tea, seda nagu väga otseselt ei öeldud. Suurim hirm on muidugi see, et sa mängid paar aastat seda Assassin's Creed Japani ja siis Ubisoft ütleb, et okei, fuck off, nüüd sa mängid seda uut Assassin's Creed'i, seda Jaapanit ei saa enam mängida. Sellepärast, et see kõik on online teenus. Kogu see Infinity esi oli ikkagi väga segane, et selle kohta tegelikult väga palju detaile ei antud. Kuidas sa töötab, kas see on lihtsalt mingi läbi Ubisoft plussi meelde, panen mingi ühe kollektsiooni tööle, kus ma saan sisenete kõikidesse mängudesse, mis kunagi on antud, seeres välja antud. Kuskil käis võrdus läbi Fortnite'iga või GTA siis online'iga. Eks sul on alati sama kaart. Eks siis nad saaksid teha seda Far Cry 4, Far Cry Primali teemat, et sul on täpselt sama kaart, lihtsalt sa paned uue settingu sinna peale ja siis on värske. Jah, jah. Eriti kui sa käid nagu nii-öelda ümber maailma enda mängudega ja siis sul on alati üks sama suuke üritima, noh, mäed on alati samas kohas ja tuled Eestisse vaatad, oi, blää, munamägi on ikka kasvanud korralikult. Assassin's Creed Tartu. Ah. Oi ei, muisumägi on ka pandud siia. Samas, kui ta annab, kõik see muu mind väga juvita, aga kui ta annab ligipääsu kõikidele mängudele, mis on selles seeris välja antud, siis on üsna nagu lahe. Ja ma kahtlen, annab, et seda teeb. Annab võimaluse kõiki mängida väga mugavalt, ilma, et me peaksin nüüd leidma, kus nad kunagi välja ainult ja osata ainult mingite teatud platformide, et see mitte Ubisoft plussis ja need asja. Aga kas mitte kõik Assassin's Creed'i pole mingi aeg tasut välja antud. Mul on minu arust mingi kolm ja ma pole nüüd ühtegi mängin nagu. Narpsid on tundunud rohkem kui kolm. Ei, ma räägin, et ma olen viitsinud endale kolm tükki kuskilt saada. Sest, kas see ei olnud mingi kaks aastat tagasi jõuludel või? See 24 päeva see, et nende sees antsid mingi viis erinevad Assassin's Creed'i või? Ei tea, kas nii palju. Nad antsid ikka mingit suvaplausti seal. Ei, nad antsid neid ka. Ma sealt sain, ma sain Assassin's Creed 2, Black Flagi, siis selle, mis peale Black Flagi oli ja mis enne Black Flagi oli minu arust. Need mul on kõik Ubisofti, kus see kasutab olemas. Nagu. Aga ma ühte neist mängisin. Mängi kolm tundi ja ma viskas koopa ette. Palju õnne, põhimõtteliselt kõik mängud sellised. Ma tean, Sõnaga ootame, näeme, neid tuleb veel oodata mõnda aega. Kas me saime mõne kuupäeva ka üldse? Kindlasti saime. 2023. Ta on aasta antud 20...
kolm Mirage'i kohta. 23. Jah. Kuupäev, reed jälle pole, hekse pole midagi. Yeah. Infinity on on the horizon. Yeah. Ma ei tea, mida see tähendab. Ei, ta on seal PlayStation 5 Horizoni mängu peal. Horizon New Dawnis. Jah, yeah. Ta on seal... Et, no, seal, on, seal sa saad accessida seda. Yeah. Sa võid secreti unlocki. Well hidden secret. Sa pead lihtsalt tegema. Tonni see kombo. Yeah. Ja siis saad siis sinna sisse. Näitsid seda Division Heartlandi ka. See on siis tasuta Division. Okay. Kas keegi mängib seda? Ei tea, mis seal toimub. Kunagi ammu Gamescomil proovisin seda teist osa. Ja. Mm. Ei, seda teist mängitakse jäänud. Kas sinna kuulutad ka mingit järgmist asja? Mingi update? See on nagu vahet jala. Ubisoft ei olnud ainuke, kellel oli väikene uudiste pauk. Nintendo laskis täna enne saate salvestust uue direkti eetrisse välja arvatud UK-s sellepärast, et Rip Queen. Oot päriselt või? Jah, seal ei olnud otsa ülekannat. Ei tohi anda. Ei. Aga. Neil on cancel peal. Weird. Kuskil Twitteris kes nali läbi, et Iirimaal lasti kuninganna vastu disrespekti näitamiseks siis kaks korda Nintendo Direct. Ja, see oli see, see hard drive ma nägin nii palju meeme sellest, kuidas iirlased seda tähistasid kuninganna surma, mitte ei leinud. Kuskil oli see jalgpalli mats ka, kus on laulsed, et see... Lisi in a box ja kõik see, et see oli päris päris uff, aga samas ma saan liilast täiesti aru. Oh, mul lemmik meem, mis ma nägin oli sellest, et kuskil Zimbabwe's või kuskil oli, et Queen Elizabeth has died, Prince Charles automatically becomes the queen. Ma naarsin lihtsalt väga kaua selle üle. Blin. Nintendo Direct suurimad uudised Legend of Zelda Tears of the Kingdom on ametlik nimi Breath of the Wildi järjeosale. See ilmub järgmise aasta 12. mail. Ootame huviga. Pikmin 4 kinnitati ära, ilmub järgmisel aastal. Ning kuulutate välja järgmine Fire Emblem ala pealkirjaga Engage. See ilmub 2023. aasta 20. jaanuaril ehk siis nagu hästi palju suksid mänge, mida ei pea väga kaua ootama. Fire Emblem Engage on siis nii-öelda järjekordne sielda tavapärane Fire Emblemite Warriors ehk siis seal on see käigupõhine taktika jälle tagasi ja siis seal on mingi süsteem, et saad kunagisi kangelasi või nende hingesid manada endale appi mingi siuke värk hästi kohutav ala pealkirjaga, eks näis Octopath Traveler 2 näiteks kuulutati välja hästi palju erinevaid mingi farmimismänge Fae Farm okay. Ja siis seal oli näidati uuesti seda Harvestella, see on see Square Enixi oma ja igast muud siukest pudi-padi oli seal veel Aga... Kirby's Return to Dreamland Deluxe. Jaa, ehk siis see on remaster V-versioonist, V-mängust. It Takes Two tuleb ka. Jaa, keda kõitib. Minu just kõige parem asi oli Fitness Boxing Fist of the North Star. Ma mõtlesin, et päriselt, et ma mingi nädal varem olin teinud seda nalja, et ma loodan, et see Ryuga Kotoku studio kulutab välja Fist of the North Star 2 sellepärast, et nad on ühe teinud on ja siis ma mõtlesin, võid, päriselt tuleb uus Fist of the North Star aga ei, see oli mingi fitness boxing spetsiifiline versioon ja see oli nii naljakas et ma arvan, et see oli üks parimaid osad selles direkti juurest anyhow, hästi palju erinevaid väiksemaid uudiseid, mis ei ole nagu nii olulised Küll on aga oluline see, et PlayStation 5 maksab nüüd rohkem, aga tõenäoliselt PlayStation või enne Sony kulutab selle valmistamisele vähem kui varem. Excuse me? Jah,
ehk siis nad on need komponendid välja vahetanud odavamate vastu. Odavamate vastu, väiksemate vastu. Ja me maksame rohkem. Ja, aga vähemalt sa saad leida lohutust sellest, et need komponendid on kvaliteetsemad ja energiasäästlikumad. Kas see tähendab seda ka, et saadavus läheb paremaks? Ei, seda ma ei tea. Aga võib olla, kui hästi läheb. Kui hästi ei lähe, siis kindlasti mitte. Ja jätkates PlayStation teemadel, siis taaskord on päevakorda kerkinud Call of Duty, õigemini selle tulevik. Phil Spencer hiljuti andis kommentaari, et Call of Duty jääb PlayStationile senikava, kuni see praegune lepik Activisionaga kestab ja siis veel umbes nagu paariks aastaks. Ja mis ta ütles, et see on nagu selline väga suuremeelne nagu pakkumine, et see on rohkem kui tavapäraselt mängutööstuses nii-öelda seda abikätt ulatatakse. Ja siis Jim Ryan sai pahaseks ütles, et ma ei tea, et see on nagu selline avalik jutt ja see pakkumine ei ole absoluutselt adekvaatne, see on nagu nii mitmel tasandil nii halb. Ja PlayStation ja Call of Duty on alati kokku käinud ja see peab nii jääma ja siis nüüd ongi natuke siuke jälle mina küll see, butting heads veids mina küll, kus juures seostanud Call of Duty rohkem just Xboxiga ja aga sa seostad seda ka PlayStationiga sellepärast, et sa saad seda PlayStationi peal mängida, sa ei mõtle, et Call of Duty on eksklusiivne mäng, mida ta tulevikus tõenäoliselt võib olla Xboxi peal. Aga no ütleme nii, et kui ta jonnib selle üle, siis endal on ka ju PC eksklusiivse mängu. Jaa, täpselt. See on nagu irooniline nagu bro, selles mõttes on hea veits irooniline, et internetis on ka viidatud sellele, et nagu PlayStation on üles ehitanud enda platformi väga heade eksklusiivmängude peale ja siis nüüd nagu nutetakse selle peale, et keegi tahab multiplatformi nagu ära kaotada ja teha sellest eksklusiivseeri. See on jah, kuidagi väga... Aga see on nagu veits aru saada mõlemalt poolelt. Kui see nagu see Microsofti Activisioni deal läbi läheb, siis noh, tough luck, aga neil on õigus otsustada, mis nad teevad selle mänguseerega, mis kuulub sel hetkel neile juba. Ei, no minust väga nagu mingi childish lükke, noh, ongi soolane või jonnib või midagi kõnes, siis on see, et ma ei tea, sõber viskab siin nalja, aga veega siis kõik teda, siis ta läheb reegilt vihaseks olema. See on nagu brown. Come on, mees, noh. Classic lihtsalt. Microsofti teemadel natuke jätkata õigemini siis Xboxi teemadel eelmise aasta lõpus ilmus Halo Infinite ilmus siuke juppide kaupa kõigepealt tuli multiplayer, hiljem tuli single player siia maani nad teevad seda Forge ja kui algselt lubati, et hei local co-op absoluutselt tuleb, come on, viiendas ei olnud ja me tegime sellise suure vea, et mitte kunagi enam ei tee seda viga, et me ei lisa sinna local co-opi. Ja nad ei lisa. Ja nüüd nad ei lisa sinna local co-opi. Aga kas mitte ei olnud mingi teema, et mingi vennad suutsid kuidagi mingi bypassida midagi, et saada ikkagi local co-opi, ma kuskil nägin mingi tuulist. Seda ma pole näinud, aga igates see ametlik teema on jah, see teema, see värk, et me siiski ei tee. Ei no, see Halo on üldse massiivne pettumus tervenisti on minu teda. Kui ta launchis, ma proovisin seda mängida peale seda, kui ma sain mingi 20. korda no soundi multiplayer mängus PvP's, siis ma ei nagu fuck that uninstall automaatselt nagu, sest et sa ei saa mängida shooterit close quartersis, lähivõitluses nii-öelda, niimoodi, et see kuule vastas samme. Ja kui sul juhtub seda kogu aeg, mingi iga reaalselt teine nagu võitus või iga teine surm on nii, et sa saad lihtsalt no soundi selja tagant, siis sa ei taha mängida seda mängu. It's garbage. 343 juht just kuulutas ka, et ta läheb äraselt studiust. Smart. Igatahes. Ja Halo Infinite tegelikult nagu mulle väga meeldis, aga ongi nagu kõik need leiged uudised, leige positiivsusega uudised või noh,
või leige negatiivsusega, noh, üldse siukse keskpärase vaibiga uudised on nagu seda haipi väga maha tõmmanud, siis mõtled nagu, jah, tegelikult tega ma ei tahagi sinna tagasi minna, et nagu kas... tegid selle loo läbi ja mängisid natuke multiplayerit ja I'm good. Kas ta meeldis nagu 11 tundi meeldis nagu Splatoon või ta meeldis nagu Ma ei tea, palju ma sinna panin, aga me tegime ikka kampaania läbi ja siis multiplayerit see mingi. Palju kampaaniaks ta? Halo. 11 tundi Splatooni oli väga hea. Ma eeldan, et 11 tundi Halo Infinite oli ka väga hea. 18 tundi. No näed siis. Isegi rohkem kui Splatoon. Meeldis rohkem kui Splatoon 2. No see juba näitab. Ma ei ole üksik isiku seda mängu mänginud või kampaini mänginud, aga multiplayer oli valus pettumus ja ma ei taha sinna kunagi tagasi minna. Mm. Ei, see on okei. Õnneks PC peal on võibolla peagi rohkem valikuid. Uncharted Legacy of Thieves Collection korra käis epikust läbi, et see jõuab 19. oktoobril. Nüüd on see muidugi sealt, see kuupäev sealt muidugi kadunud, aga eks näis. Veel on aega Sonyl ametlikult kinnitada või ümber lükata seda. Ning siia kõige lõppu, kõige magusam uudis. Meie kõigi lemmikmäng Babylon's Fall oota see ilmus tänavu veebruaris 28. veebruaril ning 27. veebruar 2023 paneks seda mäng kinni Päris osal ma kuulen sellest esimest korda. Ma olen vist ühe korra parem kuulnud. Tõenäoliselt selle saate kontekstis. Jah. See on... Aga miks? Sellepärast, et see on rämps ja mitte keegi ei mängi seda. Aa, ma arvasin. Mis ja. Kui ma arvasin? Jah, selle kui Steamis on sul, ma ei tea, mis oli mingi 1200 mängijat maksimaalselt või? Oota. Steam Charge. Kuigi see on tehtud studio poolt nagu Platinum Games, kellet me eeldame parimalt alati. Jaa, aga Platinum Gamesi track record on alati olnud selline 50-50, et neil on aga neil on hea ja siis ja täielik rämps, neil on see Bayonetta on ju ühelt poolt ja siis neil on see kuridi Legends of Korra, neil on Vanquish ja siis on see Teenage Mutant Ninja Turtles ja mingi kuridi eriti kesine madistamine. Sa võtad selle Astral Chain. Oh, Babylon's Fall. 30 day average on 4,1 mängi. Opa, see on päris hea. Siin vahepeal oli üks tüüp, kes selle elu saides. Jeez. Yeah, baby! Babylon's Fall! Goodbye! Nobody misses you. See on ikka valus. Jah. Aga nad vahepeal, nad, see on mingi suht kuu või kaks tagasi ja ütlesid, ei, me kutid, me nagu komitime, me hakkame siin igasuguseid uuendusi tooma, HE2, HE3, meil on nagu pikk plaan paigas ja siis nüüd, tegelikult me ei tee siia mitte midagi rohkem juurde, no, have fun. Suur obust ei ole mõtled peksta. Ja siis nüüd panevad selle kinni ja siis sa ei saa mitte kunagi seda mängida, nii et RIP Gaming History. Ehk siis see oli tasuline mänge? Jah. PC ja PlayStationi peal. See oli mingi siuke AAA 60 euri või? Jah, nagu päris mäng. Oh. Ja. Ja siis seda osteti, siis kui ta välja tuli, siis osteti ka suhteliselt kesiselt. Oota. Kuskil ma enne vaatsin neid numbrid ka, aga nüüd on see kuskil op. Major flop in Japan. Kui esimene nädal PS4 peal 2800 koopiat, PS5 peal 2200 koopiat. Ja kui me nüüd võtame näiteks võrdluseks Splatoon 3. Square Enix mäng või? Ja see Square Enix antud, välja antud. Kui me võtame näiteks võrdluseks Splatoon 3, siis nad kolme päevaga tegid mingi 3,4 miljonit müüki. Ma olen ikka näinud seda, jah. Mul... Jah, see aasta veebruar, okei. Mm-hmm. Keegi mulle sõpras ütles ka, et mängime seda, aga ma, ilmselt see price tag oligi see, miks ma ütlesin. Mm-hmm. Ma vaatan praegu videot, see on isegi cinematic video, mitte in-game video. Cinematic video on välja selline MMORPG, mida ma mängisin. Veebruari kuus Norpsi sõber ütles, et kuule, mängime koos Babylon's Falli ja nüüd me oleme siin septembris ja Norps mängib üksinda seda, mis ta oli, Shatterline, sest tal ei ole rohkem sõpra. Kõle seal veebruari kuus oli üks veel suurem pettumus Lost Ark Istid juba Ma olen MMORPG mängija Ma panin sinna alla mingi 300 tundi
ja ma jõudsin, ei, see 300 tundi oli mingi kahe kuu jooksul või ühe või kahe kuu jooksul ja siis ma jõudsin nagu endgame'i ja ma sain aru, kui effed up see endgame on. Effed in the A. Kui räme grind see on, kui absoluutselt merciless see süsteem seal on. Eks siis põhimõtteliselt sa võid nagu metsikult grindida, kuna gear upgrade imine on ühele seitud nii, et kui sa failid, sa kaotad kõik nagu. Eks siis minu jaoks oli see värk, et ma panen sinna näiteks iga päev mingi 2 tundi aega, et eelisid teha. Ja siis nädala lõpuks ma teen 15 minuti ja kõik need 2 tundi nulliks. Eks siis nagu, kui sul MMORPGs ei ole nagu seda arengut ja sa kaotad, nii-öelda sa kaotad seda arengut täna päeval. No okei, okay. 10 aastat tagasi on okei, okay, vaata. Mm-hmm. Fine, davai, siis ei olnud vaata veel seda, et inimestel vist ei olnud siis elusid veel või mulli ei olnud siis elusid. aga praegu on see, et kuna ma olen täiskasvanud inimene, mul on nagu, mul ei ole, mul on limiteeritud aeg, vaata. Okei, okay, noh, vaimselt mitte. aga kuna mul on limiteeritud aeg, ma ei taha kaotada oma progressi, ma ei taha nagu niimoodi tagasi, nagu, ma ei ole masohist, ma ei vihka ennast. Vaata. Ja siis ma troppisin selle, niimoodi, ja lihtsalt sinna see jäigi. Kõik need 300 tundi, mis on esimese kahe kuuga sinna mängu albumi, mis isegi pre-orderisin selle. Damn, son, you never do that though. Ei tee, jah. Mm. Aga ma tahtsin nädal aega varem mängida. Või see oli mingi 3 päeva varem või midagi sellist. Tegelikult pre-order on siis okei. Okay, see oli väike summa. Kui sind ei huvita see, et sa saad selle õigele päeval kätte, sellepärast, et kui sa teed füüsiliselt seda Euronixist näiteks, siis tihti lugu nii juhtub. Ja siis saad natuke odavamalt selle, kui ta ilmudes on. Minu mõte oli see, et Lost Ark on, ma arvan, viimase aja üks kõige haibitumaid MMORPG-sid kindlasti. Tegelikult on ta ju Aasias ammu väljas juba aastaid, Venemaal ka vist juba üle aasta. Ja nüüd ta tuli Euroopasse ja Ameerikasse. Mm-hmm. Ja ta oli nii retsilt haibitud, et ma teadsin, et seal tuod retsikiud need tulid ka. Aga kuna ma sain ennem mängida, noh, nii-öelda, ma ostin sellepärast, et ma saaksin... Ma ei mäleta, kas see mingi 3 päeva, ühesõnaga sai mingi natuks varem seal mängi. Mm-hmm. Selle ajaga sa juba jõudsid nagu teatud maa ära teha ja siis kui sa queued, nii pärast need hullu queued, need olid hullu queued, need olid nagu siis kui WoW Classic launchis nagu mingi reaalselt, sa pead hommikul kell 8 sisse logima, et saada kell 5 õhtul, kui sa tõelt koju tuleb mängida, see üks queued. Et see oli lahe nii kaua, kui sa jõudsid endgame'i ja said aru, et see mängusüsteem on üles ehitatud niimoodi, et sa ei taha seda mängida enam. Mm-hmm. Ja mul siia maani osad inimesed sõbrad mängivad, siis ütleb, oh, ma mingi casuali käin sees ja teen seda. Ja mõtlen nagu, ei, ära naudi seda mängu. I forbid you. Põhimõtteliselt. Ja hakkane küll. Uudised said otsa, Ragnar, võtta paari minutiga kokku see sõrmuste isanda sari. Kas ta on väärt? Jah. See on hea seriaal sõltumata sellest, mida siin trollid korraldavad Rotten Tomatoes, Metacriticus ja IMDb's. Kui ma olen konservatiiv, siis kas ma naudiksin seda? Jah, sa võid ükskõik kes olla ja ükskõik mis värvi ja see on väga hea seriaal igas võtmes. Kui sa oled mingi maailma suurim Tolkieni fänn, kes ajab igat detailid, aga siis sa võibolla ei naudi isegi Jacksoni sõrmutis enda triloogiat, aga Rings of Power on igati pidi hea. Ta näeb väga kallis välja, sest on väga kallis seriaal. Amazon maksis 250 miljonit juba õiguste eest, siis 500 miljonit, ei, peaaegu 500 miljonit maksis vist esimene hooaeg. Ja väljastavad nad on ühe miljardi siis investeerinud 5 hooaja peale. 5? Jah, teine hooaeg on nagu kinnitatud, aga väidetavad 5 hooaega kokku tulemas ja see on kõige aeg, et kõige kallim seriaal. Vaata numbrid muidugi räägivad enda eest selle koha pealt, et seda on vaadatud rohkem kui seda uut House of the Dragonit, troonide mängu prequel spin-offi. Aga see House of the Dragon mingite rekordit ei teinud või oma ava... Tegi HBO rekordi, mis oli 10 miljonit ja siis tuli Rings of Power, mis sai 25 miljonit vaatajat. Aga tegelikult, kui sa vaatad nagu reaalseid numbreid peale vaatajate arvu, siis hinnangud on väga sannas, et mõlemad on Taioni kiitud, välja arvatud siis trollide osakaal sellest.
ma olen just lugenud kus juures negatiivsed asjad sellest. Ja mul sõber, kes on ka hästi Sõrmust Isanda fan, noh, ta on lausa tatoveeringud ja värki. Sõrmust Isanda teemal, et sest noh, ta on ikka fan, vaata. Fucking nerd. Piinlik. ta ütles, et et hästi palju on sellist mis ta siis on seksismi, aga nagu reverse seksismi, et kõik mehed pidid olema petad ja ainult see naine, noh, kes sa pead tegelema, see on mulle tõud nimi meelda, mingi Galadriel oli vist, jah, on nagu, tema on nagu, ta on nagu kõva vend ja siis kõik teised on nagu põhimõtteliselt mees tegelased, kes muidu nagu nii-öelda seal universumis peaksid olema nagu ka õõmada, veel õõmada, aga need on nagu sellised petad, vaata. Mis woke bullshit. Üldse ei vasta tõele. See ei, ma ei ole ise näinud. Mõjutatud jutt selles mõttes. Ei, mina, ma räägin seda, mida mulle, ma olen lugenud. Ei, ma saan aru, aga lihtsalt mina kinnitan, et sellised asja selles eres ei ole. Norpsis. See on üks mees tegelane nagu Elrond, kes on noor. Norpsis peabki võib olema, ta areneb selleks suureks. Okay. Ja Galadriel on nagu 1000 aastat vana haldjas, kes on peategelane seriaalis. Mm-hmm. Miks ta ei peaks olema tugevam kui teistest, ta on peategelane? Sest ta on naine. Ja pluss seal on ka backupid kuidagi siganes, kes on kõik väga tegelased, aga kuna üks tegelane Elrond, keda meie mäletame mingi ägeda tüübina siis Hugo Weavingu rollis sellest filmiseerist, siis inimesed umbes ütlevad, et mehed on kõik mingi nõrgad, et tegelikult see ei vasta tõele siin. Tegelikult ta ei teinud seal filmis ka mitte siitugi. No, ta seisis ja ütles, et I was there 1000 years ago, et milles sündis meem. Kõle, come on! Täiesti tavaline valge mees on sul kreeti vulkaani keskel. Ja siis sa ütled, et ole viska see sõrmus sinna sisse, su valge mees ütleb ei. Ja siis Elrond on lihtsalt, okei. No, sul peeta tükka tegelikult. Väga peeta nagu. Ma arvan, et see sari on väga tõetru sel juhul. Sel juhul küll. Mm-hmm. See on actually a valid point. Mm-hmm. No, sarjas on muidugi see teema, et mida väga paljud need trollid ka vihkavad, on see, et sul on siin mustanahaline backupik näiteks ja tumedanahaline backupik ja tumedanahaline hald ja umbes mingid sellised teemad. Ma ei ole näinud kõik siia, aga kas seal Hobbitis juba ei olnud või? Üks tume tänahalisem backupik. Ei, nad on lihtsalt mustad. Ei, backupik just. Ei olnud. Hobbitis ei olnud. Hobbiti suurim muutus oli see, et seal oli... liiga palju neid. Seal oli backupiku halde vaheline suhe, mis fännidel ei meeldinud. Jah, see oli küll. Aga see, mis värvi keegi on, ei oma mingit tähendust, sest seal seriaalis ei ole mingisugust, kuidas seda nimetada, mingi peale surutud vaukismi. Keegi surus on midagi kurgust alla, sest see kõik on hästi jutustatud, hästi tehtud. Ja selle jaoks on porno versioonid. See on ammu tehtud, nii. Võttes arvesse, et nad ei saanud ju tegelikult selle 250 miljoni eest mitte midagi. Nad said murd osa, mida nagu ekranseerida. Neil ei ole luba ekranseerida. Et kes omab selle siis see? See on... See uus teine ettevõtte ostis Embracer. Embracer Group ostis kõik muu ära. Ja. Aga Amazon ei tohi ekraniseerida mida, nad ei tohi ekraniseerida Sõrmust Isanda triloogiast raamatud peogust mitte midagi. Nad ei kasutada ühtegi materjali. Aga... Nad tohivad ainult neid lisamaterjale, mida Tolkien on teinud. Nad on isegi korralikult Silmarillioni kasutada. Ja see sari peab olema ka mingi spesial pikkusega vist ju. Kas on, see tähendab seda, et põhimõtteliselt... Oota, aga kuidas nad siis Elrondi kasutava saavad? Oli Elrond? Elrondi nad saavad, sest tema oli appendixes nagu olemas selles mõttes. Ja see on hästi suur, lai, keeruline teema. Okay. Tegelikult see ei ole, kõik... aga see põhjendab lihtsalt selle ära, et miks fännid mõned mõttes pole rahul. Tegelikult ei ole. Selle on see, et nad ei saa lihtsalt tuua mingid asju sisse ja peavadki välja mõtlema mingid asju. Mm-hmm. Ja no, Galadriel ei saa niimoodi peategelene olla, sest ta ei ole nendes lugudes peategelene, aga nende lugudes, mille põhjalt see tehtud on, ei ole peategelast. Sest kõik see Silmarilli on varasem materjal, mida Tolkien kirjutas, nendes ei olnud peategelast. Mm-hmm. Kui sellist. Ja, aga sa ei saa seriaali teha niimoodi, et sul pole pea tegelda. Sa pead ju välja mõtlema midagi. Ja tegid seda ja minu sa said sellega suhteliselt võimata ülesandega väga hästi hakkama. Olgugi, et nii keegi on kuskil vihane ja edasi. Ai, see, seda on alati. Ja, internet on alati vihane. Räägin 4 osa väljas, nii et Amazon Prime videos on kõik vaadatavad ja 4K's on väga ilus. Mul tegelikult on Amazon Prime olemas, sest et Twitch Prime on Amazon Prime. Ehk siis... Okay. Mul isegi telekas nagu sisse logitud Amazon Prime, nii et peaks vaatama minema tegelikult. See on hea mõte. Aga sa ei saa... Siin ma saan öelda päriselt, kas see on nagu woke või ei ole. Ja sina kui woke ekspert. Wokeismi ekspert. Wokeism. kallid vaatajad, jätke tänase saate alla kommentar, kas meie tänased jutud olid woke või mitte. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal.
Tšau. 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 Eesti vingem videomängupidu mängude ööd tuleb jälle. E-sport, uued videomängud, tehnika ja palju muud. Juba 17. septembril Ülemiste keskuse Apollo kinos.